Hello, phung kaham jotono haino hai lamsogo tini ani kwtal video o. Bahai tongbai kha khaio kaham no tongnai hino ang bo tabuk joto kaham no. Ani mago khe tam khai tong ang nokno ta phunukgano do. Bo miya lechu khaktumani e lechu mang je paiya se tabuk chai tongna paiya se kasui tongkha. Dogolam achukgo ganti nok dogolam achukgo bo tabuk lechu chai tongo do nokno ang ta phunukgano. Miya horo simi ang khe watwi phaiwi phungo kisa current phaikha takhe current se kwrwi chapkha. Nai nai di norok ani mago tam khai tong. Ten tene dogolam achugo lechu khai koi ang bwchap twiwi boro chai tongo eko. Khok khogo risa bo tei kakliya tika tola khai bukuli ko photo dungnai tabuk do. Eko bo chai tongo. Eko amsuk tongkho. Eko bag rok bwsang thaka lechu bag. Eko bo tabuk lechu chanai kho. Yang hala kisa mago. Eko chai tongo bo. Ani bwrwi hambo tong lechu bo lechu khe hamjago. Tei kubuni khe hamjak thaichuk hwnkhe kumun hamjago. Tei borok khe chai manjakya bo tamsing kamo. Boroi rok amlai rok hwnkhe chai manjakya. Lechu khe hamjago. Bo tak chai tongo. Gari risa khe khago. Mayo, khaina rwngma se. Mayo, yang hala kisa. Ma asa da hokao, bo khuya da. Bokhorok se bakhrum de sikang, khigo de bakhrum ba. Hingke? Khigo de sikang bakhrum de. Ago bokhorok sikang bakhrum de ta, khigo ya. Bo tao lechu chana kha. Jotono no. Bachai miya tak sikiri sapungni bachai tukui musui mago khai thung tongo. Gari rok. Ekdom sora lemo guys, lomani bagwi. Tei samani bagwi. Kosto wngkha. Guys, ani kintu samung tam khai tongnai iko. Push, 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 push wnglai tongo iko. Bokno bisingo bok tao khai. Sintu, Sintu, Minky, Minky, Sintu. Tut, tut. Khaiya. Sintu. Sintu. Bong ta saloka kisa phano ongkhorya guys, okhon tei sal thanda hwnkhe le ongkhor sinai. Tabuk khe kono tonglainai. Sal thanda hwnkhe chao borok ada ongkhoroi. Aboni khol khol ma rita. Sintu mintu sono hamjak. Mane bongo tam khai tong hwnai ni mata nai borok yang masa bokhorok yang masa bokhorok khaioi. Bwsai bwsai sinalai achuklai tongo. Mane puk phaising bokhorok kaisa, pochim phaising bokhorok kaisa khe achuklaijak, kwnwi no sinalaioi. Bo tabuk tongkho ni joto khe sari samphano ada rikha bwlai hwnkhe borok hwnkhe kone sapung berai hino nok bisingo tongphainai kho. Tabuk tongkho ya o dino khai tongo obo manwi sukho hodi borok ongkhoro khe taino twi no kunu rok borok ekdom ichha moto ichha chaya kheno. Teisa hapkha moja wngkha bai khe akhe tabuk khe akhe teisa hapkha bongno bo wngkha. Abo tiger nukha to kani mane nugwi to loi haphano bo nugwi bumno tabuk bongno wana mangnai wngkha nukha hwnkhe. Tutre kato thwikha re kasolai se nokni borok pal pal khe ulo si manjak se. Mago khe bini taisa bai thangjak ang tabuk bono nai gana kho. Norok nai tongdi. Eko guys, joba khum bar tong baikha. Eko guys, naikhe rima sesna no tam phlai rima sita, tabuk khe teisa eko. Phaijak kha, pura burung burung kha, bedek biyam naharoi. U second kok current budugo nang hwnwi tam phlai rima teisa phaijak kha, pura budu budu kha. Khumbo bar tong baikha, masa masa kha. Eko joba. Eko chini takhum rok phaijak. Phaiya khwnwi. Tam chwrai chwng twi bo phai tongo supply eko. Eko guys, tabuk ang baire aswk tongo. Baire aswkgwi saichung salo wngkha ba. Tong tong ta lum, lum phano to mane lum, lum, lum hino naisingkhe loge tongmang, tongmang, tongmang khe teibo sori hal guri thang hai diba hwnkhe. Tukui musui sori guri srang tabuk khai. Ang bagwi baire aswk tongo, aswk twi video khai tong ta. Ani background o punsa pung tongo, bini ma phaiya kho hwnkhe ba. Bini ma no naisingkhe bo ada khuijak ada dui tara musa hada je phungo thangma singkhe buma bo daksa phaiya kho hwnkhe. Abo khe dukano thangnai. Tei suka thaichuk tongo ani. Abo tei sanani kosto hinkhe. Uff. Guys, ani pun rok no haba kabai khai ko. Ek koita wngkha ma ani ya, mere marang khai. Mere marang ani ya, mo dogwi gana ba ani ya. Ek, dui, tin, char, eko taka bo tasing background no ani pun sa pung tongya da. Amo taka bini ma phai dud cha khai ko. Mo kha Mahadev rok ni. Sari kwlai phano pun sani pura bazar thung. Sab segani de jomong lai khe ta tabuk kha watwi phaina bagwi iko. Nokha rok tin jak hwnkhe ba. Ba tabuk kha haba kalai kha tai. Iko nokha som tong bai kha. Hwnkhe bo tabuk haba kaha ta. Ani mago khai bini amchwng berai tongo tabuk nai khna bo tam khai tong. Nokha rok obosta. Oh. Mago. Oh mago. Watwi se phaikha bwle. No thana. Watwi se. Guys, nokno sadram siko watwi kwlai tongkha. Eko. Yaphang khe si sijak. Pera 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 nok khlai tongkha na eko, eko. Eko yak rogo kwlai kha watwi eko. Nokno sadram siko. Nokha som tongkha sadram siko watwi phai rikha. Eko watwi. Bang ya kota bang ma hai pini pini kuma watwi kutung se phai ru. Kwlai tongo thop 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 kai. Sikling tongmung khai ko mwsamung mwsamung botok poksa. Bwta tei mwsa saban do. Kwlai ma kai ta gurde bokha di mano. Eko nang nukha man nokha bwrwi tha tika tola bai kisa kisa watwi phai pini pini ko. Thak thaka watwi aswk bai no. Ma. Bo sajak khe tep baru nai di tang to ta khai. Eko. Eko tabuk khe chwng nogo thanglaikha. Bo bwsa. Bere bai khai akon bai khai bini nogo thanglaikha ta. Na mago. Bo khe 10 10 akai go chikon chikon. Miskini o kharu. Eko ta khai guys, sal hamsa sa kai hi. Abo tok kisa sami budu budu. Watwi khe te phai pera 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 khai hi. Ta thak thana ka ta sapjan bisingo no. Hamthaka. Nogo thangkhana tabuk kha. Eko mo tam se mo. Ngo lathawa buphang. Sal kisa chak chak khe simi kisa koisong go twi rong khe tep sina japsa wng tong camera ekdom wngliya. To guys, tabuk khe sal thanda ka koi, hwnkhe sal thanda khe borok o salni borok kholi khe eko chalai tong phikha. Chalaio tabuk khe khua khua khe na. Beyasuk somoi ni phuru khe phaiya jokha de ada de bai. Chintu Minky hini hingke khaisuk phailai tiro naisingko ma hap tongmani yang khe. Eko. Tabuk bo chalainai. Naithok naithok khe chalai tongo. Kha nahadi. Ta haide mago. Non haru yang korok korok khai mana nono. Muda haru nono tok tok khai mano. Tabuk thalai sakguna ma sanwi twi khongnani magono jok rigena. Ang bo tabuk gola segena eko bo lama o busa sok kai eko. Ni jekha nogo kwlai mago thana kai do. Hadi ako. Juta kari do, ni dong hadi. Jekha nogo twi sai kwlang gana bo thanjok kha, ang tabuk gola se. Ma. Khaide. Gari ma. Ang chumui ong khe no. Ma. Nokha phaidi. Sadi, tebo ridi. Ang chumui phano nwng phaidi. Ang chumui wngya khe phaidi. Nwng chumui wngkha no. Ang sotya tongwi, hamtama tongo. Ai bini bai se nogo beraina phaio. Eko, chwng salthang nogo beraina berai tongo tei bai. Eko bachai kha agini siri sitini nungmung nung tongo. Eko chini nogo tini horni mui khe chakhwrwmla bai tok bahan. Tabuk ang mai chagana guys, mai chabai malai sina mui thok thok na. Hai, jotono hor kaham guys, haino hai malaina next vlog o kwtal video to oi. Tini ni video amsukno wngsinai, jotono hor kaham, tata, bye bye.